Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Дэри черкогуртын выль нылпи сад усьтӥськиз. Юрт чакламын 80 пиналлы, нош кутозы 100-зэ. Со понна луонлыкъёс вань. Ижкарлы матын интыяськем ёросын арлы быдэ 1000 пала пиналъёс вордӥсько. Выль нылпи сад гуртоослы кема возьмам кузьым. Выль сад Дэриысь нылпилэсь быгатонлыкъёссэ азинтонъя огъетэ пыре. Центр табере кык юртын интыяськемын. Вужаз ог 300 пинал ветлэ, выльяз эшшо 100 муртэ кутозы туэ. 80 инты та нылпи садын луоз, но ветлозы, конечно, тросгес нылпиос, потому что очередьмы туж бадӟым, но инты группаос туж бадӟымесь, инты ваньзэ тырмоз. Та интыын азьло гурт возёслэн куштӥськем юртэз вал. Кылем арын сое тупатыны-выльдыны кутскизы. Туэ нош нылпи сад корка туй каре ни. Выль юрт усьтон быдэс черкогурт понна бадӟым ужрад. Детский садэз ми туж кемалась возьмамы. Нылпиос возьмазы, атайёссы, анайёссы возьмазы. Туж шумпотӥськом, что Завьяловоын усьтӥськиз нылпи сад. 100 нылпиос лыктозы та нылпи садамы. Ми соосты возьмаськом. Элькун тӧролэн Александр Соловьёвлэн верамезъя, туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садъёсы черодъёс бырыны кулэ. Сыӵе пуктэт кутӥз Россия президент. Ужпумез быдэстыны Удмуртия федерал коньдэтысь 800 миллион манет вите. Со чотын туэ нылпи садъёс усьтӥськозы Алнашын, Балезиноын, Дэриын, кыкез усьтӥськозы Ижкарын. Александр Бекузин, Марина Баль, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн паськытатэм коллегиез люкаськылоз. Гуртоос кылем арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Туэлы быдэстыны пуктэм ужпумъёс сярысь вераськозы. Кылем ар гурт удысын тыршисьёс понна камчиен ӧз сётскы ке но, ар пусйымон вал. Нянь будэтӥсьёс нырысьсэ 600 сюрс тонналэсь ятыр ю тысь кутсазы. Со мында ик йӧл кыскизы. 146 сюрс тонна сӥль, 871 миллион курегпуз басьтӥзы. Нош пудо сиён кык арлы тырмымон дасямын. Со ваньбур поттонэз йылэтыны бадӟым оскон сётэ. Туннэ элькун кивалтэтын Николай Кузнецовлэн «Спасители Отечества» книгаеныз тодматскон ортчоз. Тодады вайтомы, Быдӟым Вормонлэн 70 аръем юбилеезлы сӥзем бичет лыдӟись кие вуиз кылем арысь, кылем толэзь пумын. Книгае Быдӟым тыложе пыриськем 1400 пала улосчиосмы сярысь гожъямъёс но туспуктэмъёс пыртэмын. Соос кӧня ке разделъёсъя люкылэмын. Книгаен тодматскон ужрадъёс куд-ог интыосын ортчылӥзы ни. Таяз радэ сое дунъялозы кивалтӥсьёс но журналистъёс. Нош Николай Кузнецов вань ёросъёсын таӵе пумиськонъёс радъяны чакла. Тодмо луизы «Признание» премилэн кылем ар понна лауреатъёсыз. Со вить номинациосъя сётӥське. Культура удысын ужась вить устоосыз ӧнерчиос пӧлы шедизы Воткинскысь «Юбилейный» культурая дворецысь балетмейстер Лилиана Морозова, Эгра ёросысь «Устолык» ансамбльлэн кивалтӥсез Ольга Мединцева, Уваысь пеллян инструментъёсъя оркестрлэн кивалтӥсез Илья Змитрович, Вавож ёросысь «Гербер» ансамбльлэн кивалтӥсез Ольга Сурчакова но Дэбесысь чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчи Надежда Белослудцева. Элькун кивалтэтлэн «Признание» премиез юнматэмын 2007-тӥ арын. Соин арлы быдэ вить номинациосъя устооссэ, ӧнерчиосты пусъё: калык эктон, калык кырӟан, калык крезьгур, йӧскалык культура но чеберлыко киужъёсъя калык ӧнерчи. Туэ премиен пусйыны ӵектонэн 14 вазиськонъёс вуэмын вал. Нимысьтыз комиссилэн ёзчиосыз соос пӧлысь вить тужгес но устооссэ быръизы. Соосты сӥлы карозы вуоно толэзе культуралэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын. Культуралэн арезлы сӥзьыса элькунысьтымы культурая юртъёс пӧлысь устооссэ быръизы но нимысьтыз рейтинг кылдытӥзы. Нырысетӥосыз пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь культура удысын тыршисьёс. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Год, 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 пей. Нуналлы быдэ Якшур-Бӧдьяысь культурая юртлэн сцена вылаз репетициос мыно. Туннэ татын «Тӧдьы юсь» ансамбльысь кырӟасьёс концертлы дасясько. Репертуаразы удмурт калык кырӟанъёс, сям-йылолъёс. Ог-огмылы юрттыса ужаськом. Ми возьматӥськом вашкала сямъёсты, вашкала кырӟанъёсты, турттӥськом кырӟаны. Концертъёсын ветлӥськом нылпи садикъёсы но. Коллективын ог-огзэс валаса, кылзӥськыса ужало. Бадӟым проектъёс борды ваньзы ӵош басьтӥсько. Туэ Якшур-Бӧдьяысь информационно-культурный центр тужгес устоез культурая юртэн лыдъямын. Ӵошатскон элькунысьтымы вань ёросъёс пӧлын радъяськиз. В прошлом году у нас было второе место, и мы вот себе поставили планку добиться самого лучшего результата. И по рейтингу туда включается участие в мероприятиях, в совещаниях, в организациях и проведениях мероприятий. По тем баллам, которые мы набрали, у нас получилось первое место. Культура юртъёслэсь ужзэс пӧртэм ласянь эскеризы. Пӧртэм ужрадъёсы, совещаниосы пыриськемзэс, соосты радъямзэс учкизы. Ӧнерчиослэсь ужамзэс дунъязы. Вераны кулэ, устоез культура юртын усто ужасьёс тыршо. Одӥгез соос пӧлысь Алексей Барышников. Кылем арын культура удысысь тужгес усто егит ӧнерчиен лыдъямын. Али со режиссёр луыса ужа. Бадӟым ужрадъёс дасян бордын тырше. Пусйымон, татын ортчись концертъёсы котьку трос калык ветлэ. Нош коллективъёс элькунамы гинэ ӧвӧл, быдэс дуннелы тодмо. Соос пӧлын эктонъя «Потешки» нылпи коллектив, «Диалог» калык театр, «Родники» хор. Клубысь ӧнерчиосты данъян ужрад вуоно толэзе ортчоз. Нош куартолэзе ини соос мукет ёросъёсысь культура удысын тыршисьёс понна нимысьтыз дышетскон ортчытозы. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Куарагур» проектлэн йылпумъян концертэз ортчоз. Сое кыкетӥ арзэ радъя удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы. Ӵектос вожвылъяськон выллем радъяське. Устоез кырӟась, кырӟанлы гур но кылъёс гожъясь быръисько. Егит артистъёсты адӟыны но выль кырӟанъёсты кылыны луоз Удмурт йӧскалык театрын. Пӧртэм сямен соос пӧрмо, кинлэн ке но баллада, кинлэн ке но шулдыр кырӟан, кинлэн ке но рок амалэн быдэстэм. Соосты ваньзэ адӟыны луоз йылпумъян концертын. Но со сяна ик соосты учкоз на, зэмос сыӵе профессиональной дунъясьёс учкозы, чаклалозы, кырӟасьёс, кылбурчиос, крезьгурчиос. Но быръёзы тужгес но быгатӥсьсэ кырӟасез, тужгес но тунсыкозэ крезьгурчиез но кылбурчиез. Туннэ Юкаменскын 21-тӥосыз элькун гурт шудонъёс кутско. Матысь нуналъёсы шаерысьтымы тужгес кужмо спортсменъёс пӧртэм амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Ӵошатсконъёсы шаерысьтымы вань 25 ёросъёсысь командаос пыриськозы. Нунал ӵоже туннэ Юкаменске вань спортсменъёс вуыны кулэ. Куасэн бызьылон, полиатлон, хоккей, баскетбол, шашки, шахматы но куд-ог мукет амалъёсъя ӵошатсконъёс куинь нунал ӵоже кыстӥськозы. Спортъя элькун гурт шудонъёслы Юкаменскын выль куас возён база ӝутэмын, югдытэм трасса, хоккей коробка лэсьтэмын. Сӥё-дано усьтон ӵуказе ӝыт ортчоз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.